nigo tuguchakira no roboti oromo kurwa sensemo ya Nyakoe gotoka ime ya Kitutu Chache South abwa senkeye mobono yaganiro bokonyi bwa bwange elio mwana obanyale kwirunya getali na konyo robo wenia eye maiga yo mwana obokobera se rumande aseka kie miake 5 maiga yo mwana yukungacho una omutalira na kumusalio mwana omoke kurwa senseme yu ya Nyakoe sensemo ya Nyagisai omulike itomire dimomanyi nigekirana senkeyo na gotwaliganiryo roboti rokobwatia ogosongererwa kwobotaka ngati ebintu biria bikogera nonya n'omonto obekererwa asekeria atakoreti nabo igo gosiria amaskani familia eyemo korwa ekenyoro kya Nyagisai mububa ime ya Nyakoe ward ebunge ya Kitutu Chache South nigo ere no mwichano ase amate yabo yabekereretwe ase okumotechera inse omwana oyomo ase oyomo soerete atamete oyo oirerete omwana oyo komenya ime ya irumande asegeka kemiaka 5 ase goikera bono iga omosamaria omuya abwatia na konyora gentonge yoge kworo kyanga ondetaiyo okumugambia ase ekoti iyo yairera ugosiboro kwae ng'anonye taranyora oboene bwae nkaimoka nkagenda prison nkagenda kufuatira mbori ng'aki omwana oyo abwate turetu kese kerero rotaga okumiwa ndiri kakobera rumande egera abusie miaka eriera nyagekwera ngoiko ngoetana na mari bagontebia ayo omwana oyo ntwanya kora monto okumugambia miaka 5 yaerire nko baburire ng'aki togo kora bagontegenda murigeta itodio tebia abanene bache tochako tore gose na rume achi kugamba kurusi ko tori uri omubwatete nkaimoka ngairi na baganga tebingina gachaka rigeta itori ria konyerigeta ito omwana oyo akairu kotini bakuchikurigerie file bakamanya konyora nga mwana oyo monto kumugambite iyo bakaruo bakamusubora bakang'akire siminga inchugocha boyo omwana oyo ngo ikageta nko mungu aiwo omwana oyo agateba tamaiti sobo njibwe ko manyane kera na achete sobo gaiga nkanyora ng'asite yo mwana oyo ararare none cho ya ane nyumba yake barere matega arimo na arwarete iga na baragenda onse ga nemetebe kirebere na baratonye ime bono tukagamba abugita bagantebi omwana oyo moire nka se narabero torigerie enchera anya nenjera yarenge batwa ngatomo fara twege spitio yakolete kera bona garenge njiye garenge ngakira korubwa to muntu tujikobe uno kongwate tujikongwate iko ngaya mulete ga yiko mugata wanu ko waniga mwana tiga akitiga ganda ruwali kunya hawo wanja yoranya ro ko nyuno gwate ga mukonya lakini moja ko toenchera yeturagiri yo mugwate tege ko twere nonya nabo igo twakwana na Silvanus Muchoge oyo nonye kare omurwaire nigo akororekana abwate birengererie binge maega yogosiborwa kwae mwana jabona kumwa kina ikire compound abenge bona na benga asina rule noonde bona kwa sababu mateso nimpitia ni kama nirudie sahani ile yenye chaoso kukura kama mwenye anayeangalia ni aose hiyo sahani nisaidie nikulie hiyo sahani omutuleti bwe kenyoreke nera nigo akwana na intwe igoro yo mwana oyo iga mwana yenyoreke nande na baru mwana ukabira se family ga mwana otabwati muchando na bakina bya yegocha chabukwa rende nasenge njoma goso gitara rokanete ayito tamate nga nero nyakora gosana kialengi kaikero mwana oyo agacha kuikurwa na serikali senge serikali ni gotakira kaye gurege tungotakira yake bwati yamenya ngakimangana yale mwana ona ile tunta inyora myaka yarabera nge uchimaga iga aita kairwa kabe kwalia yene investigation yekoru twabe to konya kugura nimwe kenyoranga manka umwana uri akorwa nyanya oli kanu maine bwa butoke egera nera bebiri ase ngenjo yo mubwaje takamoira iga igite ngakira bana ndaga chakarubi kenyoreke bagaita no mugakoye andaka nganya wano muntu rano mugakoye to watemire kumubori ngakira mangana atayo ngabori muswati uria nero yito mwana olime abo gwata mangana ne serikali gwata mangana chena lia se familia ye mujando noro bo takanda tebe bona ne bwale ko bana ni feta ngandwara fulikiro mwana wanye gitari onyoranga obalense nigo abaibuli bae bagokire ase okoirana kwa mwana obo ng'anonye obotaka bore ase ngeye iga ase barure okugania kwabo okonene no yone abwate 2017 bono akaruge gore buyo bwata fiengiya akamanya gwikechera akarwarira orabo na tabwatia fingiya none ndagera timbwati nkomo
ikona kani agenda nyagitari arwarigu egara konyora bingi yamuniria bugateri tangani kararwete nke nare kuganinga ngasa nyare ko na ko tenjera pakawikira munyare ko ringoria egara tanyare konyora nga busaidizi kiko se turare gwena serikali ya Kenya nego iratukwana omomura bwenkeye iga nere nigo arwa okugania kwae asebo igo Hailin Orucho oyo ore omosamaria gochia ase Silvanus arwa okugania kwae gochia ase abarigereria bugimo butwa menyeiro bugimo bokongo azin koru twakangete gukina gocha kamanje na boirime na menyete omuro yo minto kera bwati twena renkera ase bona ikena kore form 4 nonde isikotimbo atikasi nebane kosi muiburi bane mbabwati kwenyara barato konye ntegento nagani moto konye moto support omwana oyo gategete nyumba yaye nari kugania abasamaria baya bari montegerete boniga mubwatera na moiga mokwane yemo mokonyo omwana oyo iga irunya gitari anyore endagera anyore ne nyumba agani muna mobe moko konya wananchi na serikali omwana oyo arabwenugwa agera amagonyora endagera agendere konyakoria abe chinguru afya yeira namuna yarenge asobogima bw'omuntu namange agwetera kubugukiana kubukwira kurinde ase family iga nigo babwate omugoko monene asomwana obanyare kubaga kwira na singa yabo nganonye overire gari asechera gwetania emyaka 5 tuna mamu aboga iga niga bwate omugoko monene nganonye nabo igo nabo atukugani kwayo konene niga gosaba abasamaria mayagwe sokia na kumukonya omwana oyo iganya kubaga kugenda sine gitari anyoro bogwenya boigo anyara kubaga kwagachirwe nyumba erindi erio anyara kubaga komenya inko reporteria igeta Senkendizi TV korwaga iga kitutu chache South egetariane Mildred Momanyi.